Witajcie w kolejnym odcinku Niewygodnej Prawdy, czyli serii niesponsorowanych recenzji laptopów. Dzisiaj przyjrzymy się HP Victusowi. Bardzo długo czekałem, aż trafi mi się jakiś egzemplarz, ponieważ z reguły ich cena bez promocji trochę odstraszała. I jeśli ktoś zamawiał u mnie sprzęt, trudno było znaleźć mi uzasadnienie, aby polecać właśnie te modele od tego producenta. Konkurencyjnych sprzętów z podobnymi specyfikacjami jest na rynku dość sporo, a opinie pisane przez posiadaczy Victusów są dość mocno niepokojące. Zdradzę Wam też, że nawet w jednym z dużych sklepów, którego nazwy nie będę wymieniał, gdy pytałem o ten sprzęt, dawało się wyczuć sporą niechęć. HP zrobił tu identyczny manewr jak Lenovo, nie wiem kto od kogo zgapił pomysł, jeśli wiecie napiszcie w komentarzu. A mianowicie kiedyś budżetową serią dla graczy od HP były pawiliony, albo jak określali je serwisanci pawuliony. Mam nawet takie jedno cudo w domu, oto zielony pawulon z Ryzenem 4800H oraz GTX 1050. Podobnie jak u konkurencji serię IdeaPad Gaming zastąpiła seria Loku, natomiast jego miejsce zajął właśnie Victus. Model ten na początku dostępny był w wersji 15,6 cala, która niestety miała dość sporo problemów. Od źle dobranych zawiasów powodujących kołysanie się matrycy, po problemy z wydajnością i kulturą pracy. Ale na szczęście od jakiegoś czasu mamy dostępne modele z matrycą 16,1 cala, co wymagało wprowadzenia pewnych zmian konstrukcyjnych. Niestety ich cena była dalej dość wysoka, co skutecznie odstraszało potencjalnych nabywców. Osobiście miałem dużo szczęścia, gdyż udało mi się zamówić go w bardzo atrakcyjnej cenie i miał być to produkt autentowy, a okazał się nową sztuką nieodebraną przez klienta. I właśnie dzięki temu mam możliwość zaprezentowania Wam tego sprzętu w niesponsorowanej recenzji i powiedzenia, jaki jest naprawdę. Zacznijmy od budowy. Jest to solidny kawał plastiku. Jeśli miałbym porównywać jego wykonanie do innych modeli, to byłyby to Dell G15 lub Lenovo Loku. Wszystko jest bardzo dobrze spasowane i sprawia wrażenie dobrze wykonanego, aczkolwiek topornego kawałka sprzętu. Oczywiście dla mnie ta toporność jest plusem i w jakiejś mierze oznacza solidność. Po prostu mniejsza szansa, że sprzęt szybko się rozpadnie. Ale jeśli szukacie czegoś posiadającego lżejszą formę, to skierujcie swój wzrok w kierunku choćby Nitro 5 czy Legiona 5 Slim. HP postarało się, laptop jest bardzo łatwy w otwarciu. Po zdjęciu klapy dolnej naszym oczom ukazuje się dość standardowy widok. Po dwa miejsca na dyski, pamięci oraz duża bateria. Moją uwagę przykuła mała liczba ciepłowodów, co zbudziło moje obawy co do wydajności chłodzenia, ale o tym za chwilę. Ramki ekranu są grube, co sugeruje, że matryca pod nim jest przymocowana na śrubach, a nie tylko przyklejona do klapy. Doceni to każdy, kto kiedyś będzie musiał ją wymienić. No i najważniejsze, czyli zawiasy. Tak jak wspomniałem, w poprzedniej wersji był to duży problem. Natomiast w nowej są aż za dobrze dokręcone. Przez co radzę otwierać go dwiema rękami, ale dzięki temu klapa nie będzie Wam się chybotać w czasie gry lub pracy. Jeśli chodzi o ilość portów, to nie ma ich zbyt wiele, od takie minimum. Do tego zawsze powtarzam, że jestem fanem umieszczenia większej ilości złącz z tyłu laptopa, więc tutaj nie byłem zachwycony. Przynajmniej złącze zasilania jest w nie najgorszym miejscu i bardzo nie wadzi. Touchpad jest duży i bardzo wygodny w użyciu, natomiast klawiatura ma niski skok i wygląda trochę jakby pochodziła z innego laptopa. W zasadzie gdybym nie wiedział, w pierwszej chwili pomyślałbym, że jest to jakiś biurowy sprzęt Lenovo za 2000 zł. Niemniej mamy tu możliwość sterowania kolorem podświetlenia, ale bez podziału na strefy, czyli widać gdzie oszczędzali. Jeśli chodzi o głośniki, to grają one dość głośno i zaskakująco dobrze jak na moje standardy. Z uwagi na dwójkę dzieci i chihuahua w domu, mój słuch uległ degradacji przez lata, Wild and więc free, zostańmy przy tym, you że grają po answer prostu głośno. me, lovebirds evermore. Matryca, czyli 144 Hz panel IPS w rozdzielczości 1080p i tutaj wielkie zaskoczenie. Pomimo, że odzorowanie kolorów jest na dość niskim poziomie, ale jasność jest dużo wyższa od tej, którą deklaruje producent i pomiar pokazał ponad 330 nitów, a do tego posiada czas reakcji w okolicy 10 milisekund. Sprawia to, że mamy tu zachowany nie najgorszy balans, więc tak, pod tym względem jest ok, jeśli komuś nie przeszkadzają lekko wyblakłe kolory. Warto zaznaczyć, że na rynku dostępne są warianty Victusa z matrycą 165 Hz, która posiada prawie 100% odzorowania palety kolorów sRGB oraz niższe czasy reakcji, ale za to jest ona ciemniejsza, więc coś za coś. Do sterowania laptopem wykorzystujemy aplikację o nazwie Omen Gaming Hub.
I jest to zaszłość po tym, co mówiłem na początku tego materiału, czyli faktu, że kiedyś w miejsce Victusa piastował właśnie Omen. Jeśli chodzi o samą aplikację, to działa ona dość sprawnie. Przejdźmy tutaj do kwestii wydajności. Mamy trzy tryby: wydajny, zrównoważony i eko. Jeśli chodzi o wydajność procesora, to wyniki nie rozczarowały. W teście Cinebench R23 w trybie wydajności udało się osiągnąć 12,5 tysiąca punktów. Natomiast w trybie bateryjnym było niewiele gorzej, po prawie 10 tysięcy. Więc podczas pracy mobilnej sprzęt ten nie ustępuje sporo droższemu Aurusowi 16 z poprzedniej recenzji. Z założenia jest to laptop dla graczy, więc jak się ma sprawa wydajności właśnie w grach? I zacznijmy od tego, że tak jak wspomniałem, mamy tu trzy tryby pracy, ale kwestie kultury pracy i wpływu na wydajność poruszę za chwilę. Testy wykonywane były w profilu najwyższej wydajności, a wentylatory pracowały w trybie automatycznym. Standardowo zacznijmy od gry Control, jako że jest to tytuł mocno obciążający kartę graficzną, a tylko nieznacznie CPU. Na najwyższych ustawieniach mamy tu średnio 52 fps, co jest wynikiem identycznym do tego uzyskiwanego przez Bravo 17. Natomiast uruchomienie DLSS pozwoliło mu wyprzedzić MSI i zająć drugie miejsce zaraz po starym, poczciwym Legionie 5. W grze Cyberpunk na ustawieniach Ultra z DLSS na auto Victus znów wypadł nieźle, pokazując, że mocy mu nie brakuje nawet przy bardzo wysokich ustawieniach. Nie zmieniło tego wyłączenie DLSS i RT, jego wynik dalej oscylował w okolicy tego uzyskiwanego przez MSI Bravo 17. Wiedźmin 3, czyli pogromca konstrukcji wyposażonych w procesory od AMD, i tutaj na ustawieniach Uber bez RT Victus uległ tylko Nitro 5, wyposażonemu w CPU od niebieskich. Ale co zaskakujące, po włączeniu śledzenia promieni zdeklasował całą swoją konkurencję. Kolejnym tytułem była Valhalla i tutaj na maksymalnych ustawieniach mamy najwyższy uzyskany do tej pory wynik spośród testowanych modeli z RTX 4050, więc nie bardzo jest co komentować. Na koniec Fortnite, tutaj na ustawieniach epickich z DLSS mamy prawie 100 fps. To jest też najlepszym wynikiem jak do tej pory spośród konstrukcji z tym GPU. Prawdopodobnie wynika to z faktu, że zarówno CPU, jak i GPU mogą pracować nie podkradając sobie mocy. Po zmianie trybu gry na wydajność możemy cieszyć się rozgrywką ze średnią ilością klatek przekraczającą 240 fps. Więc jak widzicie, jest to jeden z wydajniejszych laptopów z RTX 4050, jaki przyszło mi testować. Zacznijmy od tego, że mamy tu dużą dowolność w personalizacji. Możemy wybrać manualnie stałą prędkość obrotową wentylatorów lub stworzyć własną krzywą zależną od temperatury. Jedynym ograniczeniem jest tryb wydajności, gdzie nie możemy zejść suwakiem poniżej połowy. No ale jaki to wszystko ma wpływ na kulturę pracy? A więc tryb wydajności z wentylatorami w trybie automatycznym odpowiada ustawieniu wentylatorów w tryb maksymalnej ilości obrotów. Przekłada się to na około 60 dB, co nie jest największą wartością, z jaką miałem do czynienia, ale niemniej jest bardzo uciążliwe. Zegary procesora pracują wtedy z taktowaniem w okolicach 4,8 GHz, a temperatury utrzymują się w przedziale 80 a 90 stopni. Natomiast po zmianie trybu na zrównoważony mamy znaczny spadek zarówno hałasu do około 50 dB oraz temperatury CPU, która waha się między 60 a 70 stopni. Wiąże się to też z blokadą TDP na poziomie 20 W, co ma przełożenie na taktowanie procesora. A teraz najciekawsze, w trybie Eco mamy już super cichego laptopa, do tego wydajnego, ale niestety piekielnie gorącego, ponieważ CPU może pracować wtedy z TDP 40 W, a głośność laptopa spada poniżej 40 dB i staje się on praktycznie bezgłośny, ale za to temperatura GPU jak i CPU wędruje mocno do góry. Więc jak zwykle w takim przypadku najlepszym rozwiązaniem jest wybranie trybu wydajności i własne ustawienie krzywej wentylatorów. Mamy wtedy idealny kompromis temperatury i głośności bez utraty wydajności. Czas na podsumowanie tej konstrukcji. Myślę, że biorąc pod uwagę mocną wakacyjną obniżkę cen u tego producenta, mogę ją śmiało polecić, jeśli szukacie wydajnego laptopa do szybkich gier, z uwagi na wysoką wydajność oraz co ważniejsze, dość niskie czasy reakcji matrycy. Natomiast największym minusem tego modelu jest odzorowanie kolorów, więc jeśli potrzebujecie laptopa z wyższym współczynnikiem pokrycia palety barw, to lepszym wyborem będzie testowany ostatnio Asus TUF, ale z kolei on jest kiepskim wyborem do szybkich gier, ponieważ matryca ma tragiczne czasy reakcji. Jak zwykle na dole w opisie macie linki do kilku alternatywnych propozycji.
Niemniej, jeśli podoba Wam się minimalistyczny, mało gamingowy wygląd i nie potrzebujecie pełnej palety barw, to ta konstrukcja będzie jednym z najlepszych wyborów. Pamiętajcie, że zawsze możecie do mnie pisać na mojego maila, którego macie w opisie, i pytać, jeśli macie wątpliwości, jakiego laptopa wybrać. Zachęcam Was też do obejrzenia recenzji wspomnianego tu Asusa TUF oraz 2 razy droższego Arusa 16. I mam nadzieję do zobaczenia niedługo.